Mambi ya bono magazeti tubwata bono mambi gazeti ya Taifa Leo, gazeti ili ya The Daily Nation, ni gazeti ili ya The Standard. Tukumanyi ayonsi abwate birenga au imambi ya bono katucha ka ne birenga ikiringeka ne kila gazeti Matilda gazeti ya The Daily Nation. Gukwadira mangana ya omurai wense muske William Ruto kuumirana no yore kose oyuko likekiro kyo seneta me county ya Baringo Gideon Moi ekirwanya lete kuumirana na okora chinkwana samaga cha State House. Ruto Gideon in State House talks. Ini gazeti ya The Daily Nation eli ya Taifa Leo bia ni yokwanira omugano yo yakarote yani ebwato omugano omonene ke makurusko eli ya Taifa Leo kwanira mukubwa mkaidi kwanira igoro yomuleke azo wizara yekiganchagie serikali uzichibesa yakali kumulekera Chris Kipto ntumulekera mangana yonse soboime The Standard. JKA cocaine trail ukwane tigia Jomo Kenyatta International Airport kiobono kiabeire gekoragana ni gobono kiwanjiro gwetigwa kwa Mariongo yogotindi ayo kogenda wika chinste chinde Tubenga asensemo ya dondo onkorogona tumanya mange rero nakole tumanya kiene chigo ikechiga gejo muna rero saligo rero tigamba taibanya kwevanga musaligo mosubati ulega igumunya kieni mazi ekiru abwate miaka 22 karibu sana gazeti Taifa Leo mukubwa wa mkaidi gazeti ya Taifa Leo ni kwanira umugano mwanchibulili asobono ego kwanira igoro ya omuliki ase wizara eliyekegancha Chris Kipto watu bakatanga oyigano murai orumo mwenu kwanira ase bikaro 15 na limo igusebi itikado 15 kemo ebyatra ikirana sebunge kiragana irikwerera amangana au igoro yechibesa ayonsi na mangana amulikirega chikakeba jumbe bako mochi kirage Chris Kipto nyoromugano olikirichibe cyakabere akoranga lakini time tinki yakora barayi baito kero murayi yachorirwa iru kirogo barayi bande bawuji basire lichiko bakwenena ngama ukurangiri Matilda nayo mu waziri osinayo muliki ase wizara inchutu erere nkike neki yakorekanete wata atindi gocha omanyo ikali tukolirio tumaka rube ote abata kunyara wikirana obandu ikali tukoli atanga mwanchi na karwale na achire komora ndota bamwe ni mbwate sabali ngoenda abane mbali ko respond mbali ko na information lakini ayo kungaino go seita ba mangana ya ari lakini sokoro gocholi numu waziri aye numu waziri bwindagira abantu twakurangiringa ki inchote bingi yakore ndagira yebutambe eko ebwate chumbie nyingi nasiki ndagira butambe tukatukuliende guturuma cyukwangera guchota erera bono rende gote kona komwandangeri gote nko batebya senyagitarire ko bagweni inungi mokuragirira butambe mugano oye Chris Kipto ase gazeti ya Taifa Leo bono mambio mwenchumo tegerali mwenchumo ligali chube chinde cyakabere tugana se gazeti ya The Daily ase gazeti ya The Daily Nation ase page ya gatano kusiringana elio orinene elio rigotebanga umurai wense muske William Ruto na boigo Gideon Moi kuumirana ase amagacho aikuru gose nyomba yoborai ni ritkoregoro ni gobone koro kinga andake ni gobara kore chinkwana chogo chokoenekia gose chogo chokorigire buna oborai burakorekane ase county ya Baringo ni gekoro kinga ababa beire abavisa ase amatuka mangi gose batari kuumirana ase chinkwana na boigo kubwa mono ase amanganage siasa ni kubono ritkoregoro banyalete gukora ege ikarekera gotanga rivals Ruto Gideon in State House meeting. Analysts feel that the president fears a backlash if UDA fails to retain the Baringo seat. Andake nesengencho moske Gideon Moi bono anyalete koyogwa a ticket yokorigia ekirogo kyobo senator Ariase County ya Baringo wetirase kiama kiri ya Kanu bono nekiro murai wensaro rekanire ochaka utwaro bwaba ana andake yare ko babia onye UDA yare koira ekirogo kiria agya kyobo senator ime ya Baringo. Lakini ukoranga omugano yo olikira gazeti igabo igo ya Dede ya Taifa Leo okurangiriyo kwa ye Gideon Moi. Gideon Moi no mutenelibwe chama eli ya Kanu. Usumunya kirogo bwe kyama gya kiaraete serikali gya Daniel Moi nyegusiro murayi bwense Kanu okoranga murai bwense abocholi bakebo chokolera Baringo Gideon Moi no yomo bali ba tebe bagane tigo chikoligie kirokyo obo senator bwense Melia ekirogia tiketubosa ime ya Baringo gusobora obocholi boke wonokoranga murai bwense abwateganga yoko motebe ngatigana eligera to umuntu kurasi chama ya serikali
Yote banga andake omurai wense ere konye kirengere kyani go kyarenge nga Gideon Moi are wancha tige kiroge kiga kirako kiraso ase UDA kurinde gatoka nga omonyakiro gokanire bakateba kanu ewe ticket kerole anse gazeti ya Taifa Leo bono mambia nyoro mugano oli kirega iga igoro ya omugaka Raila Amolo Odinga bono manyuma ya chinkwana chia ya Karole Omonde oyo nyara kobaka gukwana samatase gusi aso musangirikano yomo na guganyanga basabere abakenya basabere Raila Odinga ujuringa omujumbo iga osuba niga kusuba niga tebetenga abakenya gakika muranjigenda gusabira Raila iyo ndigarete libera sabakenya bangenga ine andake Raila mugaka mbiyakale nga yakale sige kige tambe bono nigo omurugio ye Raila Amolo Odinga runga Ida Odinga so kirina gotebanga mugako yali biya bwatafingi ya tarwale ti haleluya Bwana Yesu asifiwe Bwana Yesu asifiwe Bwana Yesu asifiwe sana mulikoteba amina togo tunyonganana bono kometele yo muhika abwata vingi ya munyagoteba mugako ziriyo boroze ase gazeti ya The Standard kira ukwandira egeti giechindege gya Jomo Kenyatta International Airport gose JKIA nige ukwandira buna amariogo yogotindi agendete gwetigwa ase geti ekyo ayoko genda ase chinse chia isko korende ndigondo chenige koro kya buna omulindi oyomo oime kegima bumu waziri oyomo aiga sense ya Kenya nerebono ororekanete ase CCTV kakokoba omo menyi gose omonto oyomo orenge kogenda ase chinse chia Michael akarokana segeti kyuka komukoba gose babangitera ini komo omugano yora CPG agatano na rimwe gote wa DCI grills JKIA cocaine suspects as London police seek answers bono abanyanyimbo korwa ase omochio London ime ya United Kingdom nigo bono baganetia machivu kubwatikana nakeli kuna nigo abakenya bangi bako wa ase geti gechindege asensemeyo bono babiri bagutoka bali namariogo yogotinde gati abo eriogo limanyakanete buna cocaine Chibechi cha kabiri gazeti ya The Daily Nation niko kwa Mombasa Chef Highs Guinness Glory gotebekana igoro yomo omorosi ndagira ntogwa no murugi omorosi ndagira omurugi ya ekuka omorosi ndagira yomo kurali ekuka nekibekirero tatenko bolinga kibaba abantu abakorosi ndagira nkibakoruko sege songo Jeff eke gusinga kyokomuruka eke omorosi ndagira no murugi omurugi straight iso morugi alafu no konyo gonyo bomo nchio no nere no morugi straight bono nsaligo no uragenda totebe gusene sabali kwale koenda kwanya ko morugi ai chindagira chako onsaligo tegerera chindagira chale korosi umanya kuro imoke no yorogo chiko koroseri yo gupinavisi oike gali ngakyo ko murangari koru ngakyo gatebye abantu nchinare tiro morugi yone gabu straight bona igotebekana nga omurugi yigo kurunga Jeva Yusufa nigo ago chikobuna record go security record yang nene asokoro sindagira as insichi sa emyemo ngana yonzi na bokonyora asiga zeti emyemo ko ganyete ndagira na boigo asi amangana asi ase page ya gatano na gatatu ase gazeti ya The Standard ngokwanirira buna omurai wekyama kya Wiper Muske Kalonzo Musyoka arorekanire ko babuna nere omurai kurwa sensemerio kwambiririe serikali bono okurwanirwa ne chinsemo agose nabarai akira watanga Kalonzo underrated power broker who could decide 2027 presidency asamatuka mange ngano nyobere gakoba gakororekana ngatabwa tio musimamo ore oyobene nigobono engakiyiga kero murai amurgiretinga nsemoki akogenda kayara itabe gutambuka uchi ukirukuriria mangana siasa Kalonzo Musyoka no munyakirgo abwe chamelia Wiper Democratic Party kirukuriria boniga yabarai yabagabare upinzani mpaka neti omahite boniga chikura chiro ningo kubwati ningo ganeti kiro muntu unabona murai bwense nkurigeria lenga ngarunsa ko eberali ira neguche mwino kaya karunsa mfremati yako eberali ningako eberali Eugene Wamalwa agose Martha Karua abaiga mbali barasensemyo kwa berele serikali na bokora magana emegano yo ilikira gazeti ya The Daily Nation lakini de gazeti ya Taifa Leo Gen Z wakalia ngumu rais wa Madagascar egotobekana abasaye kegoliega ke ba Gen Z bono nigo batebirenga omurai bwenseli ya Madagascar wika agose atachesiko bagotobanga ntuntuka nchinkwana mono murai ayentuka ndikukwanirana eginge nchokora beke birwaniro nse genda kantuka netyo omurai bwense
sensei ba kwanira umuraibu nsu kurunga Andrew Jeruina yubono egotebekana andake kolingana na barabuo nigo asinyure miremo asensei ya Madagascar yorumgana uli kirichube chi gatano na gatatu gazeti ni ya Taifa Leo na asebanga HCMI egotabanga chiskuru chiribusano aigasisi ya Kenya ni gobono chitaraba chikonyora chibesa kurwa ase serikali gusekeganchagia serikali nganonye etamu ya gatatu bono gekoera nabo igo gukwanirire enchera serikali erigetie gukora chinkwana na borokia bechi university go lecturers elio kukwanira nakia aborokia abaiga baranyare gwakano chibesa chire 7.9 billion no mugano ra page ya kane ase gazeti ya The Standard. tutagenda sedondo bono mambia wizara yekigancha go se treasury kulingana na waziri wekigancha okurunganere John Mbadi chibichi kianda Daily Nation ekorokinga ki Kenya na ndegenda kulikia madeni ya mange bigaraboni ga 32.4 million echigo kwa besho sesemo kwa cha Kenya asebone goto bekaranga 95 billion ina madeni ali ense ya Kenya ya kobesire asige kago cha kira May 1st 2025 go ika August 31st 2025 ngaibo na madeni hayo cha kuwakana gusi emetinye tano amadeni ayo ikire 95.5 billion na rabali gete gazeti ya The Daily Nation parawa ni gobali gete serikali ni yosaba chibesa chinyinge sana chimilioni chinyinge asekera ensemo tumya kase dondoga kore nsemo na magana yato kwenye rasa nsumiri radio omoga konkorogoto manyi lakini ayo manyene nyora magazeti asubo ime ni gazeti iliore nyolere mambia bono igati yabo chigoso na ande kuruchisia baiko amone nsemo yilia ye obunchiria aye unsaligone omosubati ere namonyora mosubati namonyora lakini bono toko genda gaigase dondo hapa na pale isakari yigusenga ibyaje isakari njini maite isakari kaki unsaligone isakoligeri tondo nerega checking tiyo nero mama tiyo nero check yako ngoira bono igoro yomo yechi sato tebikili ubwate masiere nabanetebia yorumutaete ayeng'akirisimi namba ya necha 07. Leo ni siku ya Haramisi Oktoba tarehe 9 mwaka ni 2025 taifa lero pechi kianda wi okay no problem mosubati naka mongina nakaliga iga akoliera obeke mitandao era konya kuyane kiralio kaliwa kobeke mitandao bono yekirite akamanyikana bobe bono mpaka neba no mugakoye akamumanya mapema igaikira asabonete kogenda sobo mapema njirite yondo za hapa na pale mapema okay kurugiga bwoko ile paka sakuru makongeni tika murova ati muliwa kirabuni kwa kunuka sombo wi ya kutisha umongwano yoni gachete pa gwake ndagere ntindi lakini tikango tebi jirale kutioka hai bona paka aba oni gabu paka batecha bagasoka 1 2 3 4 5 whichever wherever even to 7 okay bona ikabanga bona umuntu uyo abonete gosoka kurwa kyarana na batecha bajire kuruga bwo okay ntuwa kuana gaiga igoro yugo jangirwa agochie nyangi gochiko nyoma okay igega ni ngonta tenkore paka sakuru game siaya gaiga wana kijiji wapuuza mwaliko wa poro kumuchangia mahali aweze kualisha ndoa yake okay wana mongwana nabanyome to musubati rakitara akana nabanyome to musubati tara akana okay buna tara akana igo okay akamakuru agake sabwa sani baje abasani nchangieni papa nilipe mali oyakoro kwa nere topi wekesa nero manyiria yuba no mongwano yoiga abangwana abamukanete bakamotei mangana muchango awaro sokoro mbuya asoko mukania na eno yumo chafu nero kuchikutio kara bantasi bakoli ebintu byaye achiatie tokwirana tokenda sanga mange urenda buno korega seti yane ataifa lero kwa razangu dondosa hapa na pale sante sokoro tumyoka se radio tonyora mangana maya tokirana
JMAP Preparatory School ni skuru y'umwana abwenda kwirikia na gusoma chinga kichiga eskuru yekerero erosire ekerero naborokia banchire ni wizara y'ikiseme imeyensi ya Kenya. Skuru iganigo ibwate kurwa klasi ya play group goika grade ya kane mbabwate ebirasi bisaine nkwegeria bare guhitania masomo akawaida kwegeria bare French, sign language, music, chess, drama, dancing abwasi biringo baika asenga kiga ni bien nationals egetiga isaina sebagutinira indagara across kwa asachenire kegama babwato bosombi ibweskoro ebirengo by'uburendi eburigoro egekogero umwano akubeke kyara omanyigoswa naboigo ekaragosoka kurwa seskureyo dikya umwano aseskurega erasumuchie obosungu ensema ya jogo aria Saint Marks bakere simyase namba 0726732322 JMAP Preparatory School jishinde ushinde. Enyagitari ya Nuga Best nenyagitari ya chirengu maso gusegasigire mechando aoya maroire ayo agendera ko bagagucanda mwanya banto nigo babwate emashini yekerero eyo ekorongeya egetekyo mogongo yanyinyitora emekia yane kyabuna chingurungo toka chire ase omubere yasibya manyinga egatimrimende emashini ye nigo eroseranirie amariogo ayo akorokwa nano diamond titanium ayo agotumeka ase okugwenia ale nayo obokoreri wanuga best nigo bole oboigoro mono ase babwate mechibi eyo ekugwenia marwire yenda buna bulya bwa ovarian cyst, fibroids, prostate enlargement egatia yanda mange wigo mbabwate mashine nde okubeka samarikao eyeko yarungiya igati yobokoreri bunde obu bakubwatuka imenya gitaririga iko bakwigura kera lituko ochakera chinse 11 chamambya gweka chinse 12 chambagaroba Nuga Best iko bagotuka imiyumu cyubo songo ase nyumba ya Oru Towers lirongo lya kabere ase bare nene ku chinse mu kire cya Kisi Kisumu nja samarieta ngoro kwano ngaki ana arwareta marwaira ara mange nkagenda chinya gitari yao korigyo bogwenia egere mbwene chinya gitari narete ne chinyinge konyoro bogwenia nkaewa mariogo nkanywa lakini timbe tinkonyoro bogweni boikiranete kero nacha Nuga Best ngashugulikerwa nkabango chakira lituko nkorara chimashini cha Nuga Best chimashini echinja abete chigonkonyo mogongo yone nkabwena arthritis nkabwena asthma nkabwena pressure boigo na maroira nda manga yale ngo mubero nenta manyete na wenete asamange bakiresini wetera sete namba chabo echo chire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyuere www.nugabestke.com Nuga Best kutanga mbuya kubwa kubwenia Mwezi wa 8 kuanzia wiki ya kwanza nilikuwa mgonjwa kama homa, kufika wiki ya pili nikadevelop goita. Sasa kwenda wiki ya 3 daktari akaniambia ati niende nipigwe x-ray alafu nifanyiwe operation. Kwa imani nikasema siendi kupigwa x-ray. Nilikuwa na damu ya Yesu kwa nyumba na living water nikatumia.
Imagine saa hii siku 3 uvimbe imepotea kabisa, nimepona, naweza kukula chochote. Nilikuja hapa mesa ya Bwana mwezi wa 11. Mama alikuwa hospitali. Patifanya tu nilitoka na mesa ya Bwana hapa nikamchukulia hospitali akapona, na watu wote walikuwa kwa hiyo room wakapona. Ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha ine kwabaire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia indibo enyinge aha buno tukwa omoyo inyagitari ya Walfit Health Centers nero lichibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukali amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate. Eno borwere bwa sumbuira bagakenga abagaka sana. Bwe sukari, what you call the genesis of diabetes. Ngaki borwere bwe sukari bo somo bero goime. Hypertension no borwere kera manyinga ko gende bure somo be. Walfit itosomete chinchereza to jokorwa ya marwaire. Enchede ntangani itosomete ngentunga conventional medicine. Yani unyagitari wa kawaida. Itosomete ngentunga nutritional medicine. Nutritional medicine na marioga aliakuruese endagera ya ito ya kawaida. Kwa mfano we have ntupiko amino acids, ntubwate fatty acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumeka eso korwari ya marwaire. Nchidende ya gata tosomerete neka tukutumia international herbal medicine. Tukutumia mariogo akoruese mete twarwari ya marwaire. Igao muchito bosongo monene ntubwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza. Uhuru Plaza noerega iga marigiti guys wako ninyama kwali na iguru wacho wake goroba ya gatatu room 307A. Ntubwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor. Eduka yo bomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure e company nambe yemo eyo karose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo wakwa imeye nyumba iziko ya nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuraganye wochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na wokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora wikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange.
bakire simbwetera sechi namba chabo 0111161500. Oru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. A company ya Falcon Bonno Nigo egokorereria amangana matununto asamatao aye umureme nigo bonno bakoretere embusuro y'ekibando eyo ya ETG M601 eyo ekwama asegeka kyamatuko emiye mona 25 wika emiye mona 30 oka bandega nigo egoichuye buya asekemba gyonsi nabo ego ekobo buya amasakara teriko Kugunda na nigo teriko igwa oburuire bw'ekibando betanigo terigwa oburuire teriko leta bichondo bwege company ni bakoretere obuyu busimeka ebimeri bwa Kaino Music obubumentre NPK obusyarira chikiro 50 nebere yuka aseka bwato boyo bunde bwa top dressing bukoro kwa Kaino Plus S obu nigo butumeka obuyo chikilo 50 nebere nesano chuka aseka obonigo bokurenda ebimeri niriro lyao ebyamentaliga kubwa abuli tangani company ga nibwate obwe wa Kaino Plus Gromax obubu bwate potassium salva naboigo calcium orasiarere ebimeri byo binde byonse munabono amatunda onsi echae oboli tibando chingende emesie ekawana bimeri binde byonse ayugusimeka asiriroba lyeguse obuyo buiga nigobole ase chikilo 10 igobogotoka ase eduka yokonya ebimeri nechinyeke erange nasole bakire simi ase namba 0788000028 gosem 0705725735. Mtoto wako hii imeanza yenyewe kwa kifua chake, kwa mwili mzima. Mwili mzima inakaa hivi. Sasa hapa kuanzia kwa kitofu kwenda juu iko hivi, lakini kwa tumbo kwenda kwa mapacha amechipuka, hata amekuwa kitoa damu usaa. Ukiwa Kenyenya Crusade nikamtolea sacrifice, saa ya at least ya atoi damu. Mungu amemsaidia, ndio maana nikaweza kumpepa nikamleta. Mwanangu, utapona. Hiyo inaisha leo. Uo uchawi irudi kwa mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo.